Apa tikupasirani video yomwe ikuonesa chipani cha MCP chikulandira chipongwe chachikulu kwambiri ku Mangochi. Chipongwe ichi nkukhala choti anthu amakuwa Adadi pomwe ma officials a MCP amadusa ku Mangochiku. Ndipo ma officials iwa ayenda Chothawa, ayenda ndi nyozo nkhope zakugwa. Ine sachulukise zokamba yayi. Onerani ka video yoka ndipo mukomenti kuti timve maganizo anu ndi otani.